Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman pemirsa channel Daun Hijau, bagaimana kabarnya? Mudah-mudahan sehat selalu. Pagi hari ini kita akan sharing tentang cara menghilangkan suara serak pada ayam pelung. Ini ayam kita kemarin yang sudah sembuh dari penyakit ngorok atau CRD ya. Ini kemarin sempat suaranya serak banget. Kemudian kokoknya juga sangat pendek, tidak seperti biasanya. Bahan yang kita pakai adalah bahan-bahan dari alami ya, kita nggak pakai yang dari pabrikan. Bisa kita dapatkan dengan mudah di sekitar kita. Teman-teman yang punya pengalaman lain mungkin nanti bisa sharing ya di kolom komentar bagaimana pengalaman teman-teman dalam mengatasi serak pada ayam ya. Mudah-mudahan bermanfaat nanti ya. Untuk ramuan yang pertama, resep yang pertama ini kita pakai buah tomat. Ini 1 ekor, kasih 1 aja ya. Ini kebetulan kita punya 2 jagonya. Tomatnya kita rebus, nggak usah terlalu matang ya nanti. Ini kita berikan sesaat sebelum dia sarapan pagi. Ini sudah cukup, kita ambil, tiriskan ya, tunggu sampai dingin, nanti kita berikan ke ayam. Ini sisa airnya bisa kita pakai untuk merebus pakan nanti. Ini sisa airnya tadi bisa kita pakai untuk merebus pakan. Kita buatin bubur untuk ayam pelungnya ya. Ini bisa kita berikan sesaat sebelum makan utama ya, pagi hari aja ya. Oke, ini sebagai camilannya ya. Setelah ini nanti kita kasih makan seperti biasa. Untuk menu siang harinya kita bisa pakai jeruk nipis 1 butir aja sama kecap manis. Ini caranya, kita potong dulu, kemudian kita peras airnya saja, jeruk nipisnya. Kita tambahkan kecap secukupnya. Cukupnya aja ya. Ini kecap manis. Kita aduk. Ini kita belikan siang hari ya. Cara pemberiannya untuk pakannya kita gumpal seperti ini, lalu kita balurkan di larutan tadi, kayak jadi semacam saus gitu ya. Nah, langsung kita berikan ke ayam. Ini kita berikan rutin. Fungsinya adalah meluruhkan dahak atau lendir-lendir yang ada di saluran pernapasannya ayam. Untuk menu sore hari kita bisa pakai daun pepaya ya. Ini kita ambil beberapa lembar aja, nggak usah terlalu banyak. Gini aja daun pepayanya. Kemudian juga kita campurkan nanti dengan tomat, dan jangan lupa ini ada seujung jari aja jahe ya. Ini kita iris dulu, kita potong-potong. Ini jahenya juga kita iris tipis-tipis. Termasuk tomatnya juga kita iris ya, kita iris tipis-tipis saja.
Selanjutnya kita masukkan bahan-bahan tadi. Ini daun pepayanya dulu ya. Sama jahenya. Juga tomat ya. Kita masak sampai nanti dia lunak. Ini seperti kita bikin apa ya, masakan urap-urap gitu ya mungkin ya. Kita masak sampai lunak beberapa menit aja. Ini udah cukup kayaknya ya. Kita angkat lalu kita saring ya. Kita ambil ampasnya aja. Ini airnya kita buang. Nah, kita tiriskan. Nanti selanjutnya kita berikan ke ayam. Jadi nanti kalau tidak mau makan langsung, nanti bisa kita akali dengan dicampur bersama dengan ransum pakannya. Ini kondisi beberapa hari setelah kita lakukan treatment. Coba kita dengarkan kokoknya seperti apa. Sudah lumayan lebih baik ya dari sebelumnya. Jadi sudah cukup bersih, suaranya agak jernih, cukup lumayan panjang, tapi untuk bitunya belum muncul seperti biasanya. Demikian teman-teman video kita kali ini, mudah-mudahan bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya, masih di channel Daun Hijau. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.